Reo hoki mai anō rā. Kātahi anō a Katherine Ngātai ka puta ki te whai ao ki te ao mārama toi. He wahine i tipu ake i te tāone nui o Howick i Tāmaki Makaurau. He ringa rehe ki ngā mahi toi, ā, ko tana whakaaturanga tuatahi e hāngai ana ki a ia me tana whānau. Kua waia kē nā kaihana mahi toi te hīkoi ki roto i te ao Pākehā me te ao Māori. Kia taea e te tangata te whāwhā i nā taha e rua, katahi ia ka mōhio ko wai ia. Kei te Pai is an idea I came up with a couple of years ago, made a work about it. Um, I was just thinking about um, nicknames when I was little, so I kind of adopted it as my name. And it also encapsulates that idea of uh, biculturalism, which is what my work um, is about. Kia tīmata uh, tana whakaaro, ka huri ana whakaaro ki ngā kōwhaiwhai, ki ngā mea kōwhaiwhai o mua, engari ko tana pirangi kia āta titiro me ngā karu hau ki ēnei taonga, engari kia, kia whakahau ēnei mea uh, mō te whakatipurangi e heke mai nei. E tū ana te whare toi o Te Tuhi ki te rohe o Pakuranga. He whare e hāpai ana i te hāpori. Ko te nuina he Pākehā, he manene nō tāwāhi. Enari ka kitea tonutia nā āhuatana Māori ki tēnei takiwā. Making art is a way for me to express myself. This exhibition is called the Ngātai Family Portraits. It's kōwhaiwhai representations of each member of my family. By doing this show, it's helping me to understand where I come from. Um, I'm looking at things from an individual perspective. I'm really interested in kōwhaiwhai because of the beauty of the design and because of its ability to tell stories. This show is um, helping me understand who I am, where I come from. It's just uh, giving me a greater understanding of my Māori identity. The contemporary materials I use reflect the urban environment I grew up in. I feel like I'm fresh from art school uh, and having this show is really like a debut, so these are really my baby steps into the art industry. Ahakoa ko te whare toi, ngā huarahi rānei o Howick, ka pupū ake te hihiko o Katie Pai i tōna ake taiao, i tōna whānau tata hoki. He kōtimana nō Inarani a Māmā, ā, he mōrehu a Pāpā nō rātou mā. Mā wāna pūkena toi, kua kuhu a Miro Mā, a Miro Pano, a Miro Whero. Even though Catherine has grown up here in Howick and it's very urban, and it's predominantly Pākehā or now Pākehā and Asian, Middle Eastern. I think Catherine has always been totally comfortable with her dual heritage. Tokowhā ngā tamariki o te whānau Ngātai, ko Katie te pōtiki. He waihana motuhake āna kōwhaiwhai, he moko tūtahana i whakairohia ki te kirihau. Ko Jessica te mātāmua. He kaimahi tari ia i te Kōmihana Mana Tanata kei Tāmaki Makaurau. Mai rānō te whakapono a Jessica ka tutuki i a Katie tōna moemoeā ki te mahi toi. E mihi ana au ki a Katherine. Tino harikoa ana ahau ki te kite i ōna mahi, i ngā taonga nei hoki. He pai te āhua, he hūmārie hoki. E, ka, ka whakaputa ia i ōna whakaaro i roto i ōna mahi. He mea pai tēnā. I sort of had my own interpretation of it and then she told me hers and I could just see a few other things where maybe she hadn't intended but, but I think that's what's quite good about them is that you can sort of draw your own interpretation. He māhana a Michael rāua ko Katie. Ko tōna e hihiko nei ko te taiao. Her being my twin, very sort of protective of her, always uh, shared common, common interests. However, we've both sort of taken very different career paths. She's more sort of artsy and I'm more sort of uh, scientific. She manages to get across very important messages in her works, eh? Very good messages, I, I reckon, eh? Sort of strong whānau um, ethic, sort of celebrating her Māori, uh, Māori tanga. Ko Sue Ngātai te māmā o Katie te kaiwhakahaere o te whare Ngātai. Nāna anō te mahi karawhiu i te whānau kia uru ai rātou ki ngā mahi a te hāpori. Ko tāna he whakaako i te huna pakeke ki te reo Māori. Kia ora, um, ko Anke Takuingoa, ko Julia here, we're from Germany. Kia ora. I'm Eileen, I'm from South Africa. I te hokina mai o te whānau Ngātai mai tāwāhi ki Aotearoa, kua hoa rerekē te āhua, kua ora mai anō ko te Māoritana. When I came back, and a lot of things had happened in the 70s when I was away, and I came back to a country that was quite changed, and there was a Māori renaissance, and all of a sudden there I was with two Māori kids, it was two then, and I didn't know anything. And I learnt Māori because I, I just felt that I just had to, you know, just for the family. Ko Katie te tino pēpē o te whānau Ngātai. Nā te tautoko o Māmā me te aroha o te whānau, kua puāwai ia hei kaiwaihana toi. Nā tōna rāwekeweke kōwhaiwhai tūturu, kua puta ia ki te ao toi ki te whakaatu i tōna whakapapa. With the exhibition I'm kind of turning it around, bringing the taha Māori to the front, making it really obvious. With my work you see the kōwhaiwhai and you recognise it as a, uh, a Māori image. Um, and I guess with me it's like just turning it around a bit because when people see me they just think I'm Pākehā and um, sometimes people just don't click that I'm Māori as well. It's definitely the most important thing for me. I don't think I could do anything else because I'd probably just get a bit bored. And um, I need that kind of, I need that outlet to get my ideas out and art is the most positive and um, attractive way of getting those ideas out so that people can see them and understand them.